Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чун нубатдин сеферда мад и райондин центральный больницадиз атанва. Исятда духтуррин кӀвалахни гзаф хьанва, иллаки коронавирусдин азар себеб яз. Къе чун атунин себеб ихьтинди я: и мукьвара и чи райондин центральный больницада чи баркаллу районэгьли, меценат Имам Музамудинович Яралиева вакцинадин аксина вичиз раб яна. Гьа са вахтунда адаз атайла акуна хьи, и больницадин къенепата инсанар гзаф ава, ихьтин гатун чими юкъуз зегьемвал ава. ГьакӀни чаз ван хьайивал, вичин патай и касди эцигнава и больницада кондиционерар. Абур эцигун патахъай чна инал лугьун тӀалабзава кьве гаф центральный больницадин кьилин духтурдин заместитель Алиомаров Мевлидин Мамедовичавай. Действительно, куьне лугьузвайвал, йикъара чи районэгьли, чи меценат Имам Яралиев Музамудинович атана, акуна чи поликлиникада авай чимивал, вакцинация ийизвай кабинетра авай чимивал, ада чаз вичин патай вад кондиционер багъишна. Гьа кондиционерар чна кьве процедурный кабинетда эцигна, допуск къачузвай терапевт кабинетда эцигна, регистратурадин вилик инсанар кӀватӀ жезвай чкадал эцигна и детский невропатолог кабинетда эцигна. Чаз Имам Музамудиновичаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, атана саймишна, чи халкьдиз гьам регьятвал хьана, вучиз лагьайтӀа исятда квез аквазвайвал виридаз, 35, 36 градус чимивал хьайила, инсанриз акъвазиз кӀан жезвач, гьалай очередь акурла, уже инсанриз хъфиз кӀан жезвач, чимивал я, эхиз жезвач, къвезвайбур хронический начагъвилер авай инсанар я, давлениеяр авай инсанар я, гьадаз килигна чаз гзаф регьят хьана. Къецин юкъуз вакцинациядикай лагьайтӀа, 2730 касди вакцинация авунва. Абурукай уже 2000 касди полный, кьвед лагьай этапный вакцина авун куьтягьнава. Мевлидин Мамедович, ну, чаз аквазва хьи, вакцинадин рапар ягъунин кӀвалах районда давам жезва. Санлай къачурла и кӀвалах районда гьикӀ кьиле физва? И чпин хушуналди ядавай инсанрин кьадар гзаф яни? Мадни инал гафунай гаф къведа, и соцсетра лугьун тийизвай, кхьин тийизвай къайда авач, инсанриз лугьузва хьи, рапар ямир, адакай зарар гзаф ава. Ихьтин гафарихъ галаз бине авайбур туш. ГьакӀни вакцинадин рапар ягъунин кӀвалах гьикӀ кьиле физва алай вахтунда районда? Алай вахтунда чаз йикъан къене 50 кас, 55 кас къвезва. Гьабур в основном чпин хушунал къвезвай инсанар я, яни 60 йисалай виниз хьанвайбур, чи диспансерный учётда авай больнояр ва гьакӀни давлениеяр авайбур, жигердин начагъвилер авайбур, онкозаболевание авай больнояр къвез чпин хушуналди язва. Квез вирида чизвайвал, исятда постановление акъатнава главного санитарного врача от 21 июля об обязательной вакцинации. Яни работающее населениеди обязательно вакцинация авуна кӀанзава. Вакцинациядин патахъай лагьайтӀа, чи, куьне лугьузвайвал, соцсетра гзаф наразивилер ава, что вакцинация авурдалай кьулухъ гьадаз побочный эффект жеда лагьана. Но ма чаз, чна лагьайвал, 2730 касди яна, абуруз побочный эффект хьайи са касни авач. Инсанар къвезва чаз, медотводар це лугьузва, чаз противопоказанияр це ава лугьузва, чпин хушуналди чпиз противопоказанияр ава, бес чаз медотвод це. Медотвод гун патал инсандиз хьана кӀанда острый период заболевания. Яни исятда алай вахтунда гьам начагъ хьана кӀанда, вичи авай начагъвиликай гьадаз острый период лугьузва. А исятда чаз авай рекомендацияра, противопоказанияр вакцинациядиз авач, острый период заболевания авач, исятда авач. Яни, если гьадаз исятда вакцина ийизвай вахтунда температура алаз хьана хьайитӀа, чна гьахьтин касдиз ийизвач, лечение авуна, са вацра акъвазна, ахпа чна гьадаз вакцинация ийизва. Гьахьтин касдиз чна гуда медотвод. А инсанар къвезва, бес чаз медотвод це, чаз ихьтин начагъвилер авайди хронический, чаз яна кӀанзавач. Наоборот, хронический начагъвилер авай инсанри в первую очередь авуна кӀанзава вакцинация, вучиз лагьайтӀа исятда чи стационарда чӀехи пай къатханвай больнояр, 25 кас ава къецин юкъуз, ибур язва хронический заболеванияр авай инсанар. В первую очередь авуна кӀанзава хронический заболеванияр авай инсанри, гьам давление хьайитӀани, гьам жигердин начагъвал хьайитӀани, гьам онкология хьайитӀани, гьам сахарный диабет хьайитӀани, в первую очередь они должны вакцинироваться. Ва гьакӀни гьабуруз тӀуьгъуьн галукьмазди гьа инсанриз сразу тади гузва, абурун сатурация аватзава в течение двух-трёх дней. Первый, второй волнада сатурация абуру амукьзавай тир, и третья волна тӀуьгъуьнди лап четиндиз ам физва, начагъвал физва, абурун сатурация аватзава 80, 75-дал. И чӀехи тӀалабун я, в первую очередь атана кӀанда 60 лет и старше, и инсанар больной, чпин духтурдин учётда авай начагъвилер авайбур. Инал чна лагьайвал, соцсетра кхьизвай гафар авач. ГьакӀ инсанрин сивера ихьтин гьар жуьре ванер ава. Лугьузва хьи, акьван Дербентда, Махачкъалада фена, и вакцинадин раб яна лугьуда, чар лугьун чна, къачуз жезва лугьузва. Има гьакъикъи кӀвалах яни, жедай кӀвалах яни, им гьихьтин ванер я? Куьне лугьузвайвал, ахьтин ванер чал агакьзава, къачузва лугьузва чпи Махачкъалада, Дербентра, Россияда, но ам завай гаф лугьуз жедач, чи ана чна садазни гайи туш, я садазни гунни жедач, вучиз лагьайтӀа а инсан яна кӀанзава госуслугариз, пака гьада иви къачуна проверка авуна хьайитӀа, гьадаз антителаяр тахьайтӀа, гьадан патахъай отвечать авуна кӀанда. Ва гьакӀни а раб къачунин себеб вуч я, в первую очередь инсанди жуваз жув защищать авуна кӀанда, соцсетра лугьузвай гафариз килигна, исятда гьа чи стационарда къатханвай кьван инсанар садни вакцинация авунвайбур туш. Квез виридаз чиз аквазва, примерар чна гъизва, что гьа раб яна начагъ хьайи кас чи районда пока что авач. А сертификатар къачузвайбур, гузвайбур, валлагь, за чи районда ахьтин гаф заз ван атанач, чи кьулухъ ям жендидач, но Инстаграмра гьа гафар авазва, абурун вилик пад чавай, дуьз лагьайтӀа, я кьазни жедач, я завай лугьузни жедач. Ва делилралди районда яна кӀанзава 18000 касдилай виниз вакцинадин рапар яна кӀанзава. Гьа и вакцинадин дозаяр больницада авани, ибур хкунин къайда гьикӀ я, яни инсанриз вакцинадин рапарикай кьитвал хьун лазим туш, бес кьадар рапар авани, авачни, гьикӀ я? Алай вахтунда чаз инсан сифте кьилелай хканва 3408 доза вакцинадин. Гьабурукай 600 доз хтанва чаз и воскресеньедиз. Куьтягь жедайла са тӀимил кьван кьадар амукьнаваз, 150, 200 доз, чна уже гузвайди заявка рецептдиз, гьабуру чаз хкана вахтунда чпин вакцина агакьарзава. ГьакӀ хьи, вакцинадин патахъай са проблемани авай туш, вахт-вахтунда агакьарзавайди я. ГьакӀ хьи, тӀалабун я чи инсанриз атана вирида авуна вакцина, са куьникай кичӀе тахьун, ма чна телевизоррай чун гьамиша рахазва, противопоказанийрикай чун рахазва, показанийрикай чун рахазва. А соцсетдиз яб гана кӀандач, абур кхьизвайди ахмакьар я, чпи ят авуна, чи халкь начагъ хьана кӀанзава гьабуруз. ГьакӀ хьи, атана любой вахтунда, гьар юкъуз, с 8 до 4 часов, без выходных, суббота, воскресеньедизни чна кӀвалахзавайди я. Заз чиз, кӀвалахзавай инсанриз, ну, чпин кӀвалахралай, атана суббота, воскресеньедиз вакцина авун регьят аквазва. Вучиз лагьайтӀа суббота, воскресеньедиз чаз инсанар тӀимил жезва, 10-15 кас жезвайди, терапевт, эпидотдел, процедурный кабинетар вирида кӀвалахзава, чӀехи тӀалабун я атана выходной йикъаризни авун. Мевлидин Мамедович, чаз чизва хьи, чун куь духтуррин группадихъ галаз, дестедихъ галаз чун са шумуд хуьруьз фейиди я. Чаз акурди хьи, куь медработникри и чкадал кьабулиз рапар язава, гьакӀ хуьрериз физ рапар язава. Куь кӀвалахдилай за квез лугьун, райондин агьалияр гзаф рази я. Квез куь кӀвалахда, квез чухсагъул, агалкьунар хьуй чи и коронавирусдилай тӀегъуьнни алатна куьтягь хьурай. Чухсагъул. Чан сагърай, Аллагь рази хьуй, вирида сагъ.